Lero pa Nyasa VoiceBox, Mr Katakwe akufuna kuwauza amalawi kunena kuti anapanga mistake posankhanso chipani cha Democratic Progressive, dpp, kuti chibwerenso m'boma. Mukulankhula kwawo, a Katakwe akunena kuti chipani cha dpp chimathamanga kuika mabodza patsogolo ndipo amalawi kubwereranso kwa dpp m'boma muyembekezerenso kuti inuyo mumva m'bebe. Ndiye timati amalawi akamaliza Mr Katakwe mwachizolowezi mutiuze maganizo anu kuti kodi zimene akunena Katakwezi ndi zoona kapena kuti mwina mkuluyu wafulumira kuweruza nkhani imene iyeyo sanayimvetsetse. Ndiye mutiuza in the comment section below pompano pa Nyasa VoiceBox. Apa ndabwera ndi nkhani ina, ngakhale voice yanga isiye kundilola kuti ndiyankhule bwinobwino momveka bwino, komabe ndizipanga kuti zimveke bwino. Sikubwera mwamphamvu ngati mmene imabwerera nthawi zonse. Dzulo ndimamvetsera mwa chidwi pologalamu ya Kulinji pamene amayankhula director uyu wa chipani cha DPP, amadzitcha choncho mwini wacheyo. Nde dzulolo amadzitama kuti kubwerera kwa DPP boma china chilichonse chikhala chimake, ndipo amadzitamandira kuti pano pa kwacha ili ndi mphamvu, ndipo ndi zoonadi, kwachadi ili ndi mphamvu. Koma chimene chikupweteka kwambiri kuposa kwacha kuti ili ndi mphamvu, bola ikanakhala yopanda mphamvu, chimene anthu akulira ochuluka kwambiri chifukwa choti kwacha ndi yamphamvu koma katundu sanasike mtengo. Nde amazitama dzulo limenelo. Lero kwacha tikumva kuti mafuta a galimoto komanso pe ujeni diesel wakwera mtengo ndi maperesenti ochuluka kwambiri. Nde omwe aja amazitama dzulo aja akuti iyayi, ife sititalumbiritsidwe. Nde zikakhala zabwino akuti akupanga ndi iwowo, zikakhala zinthu zoyipa akuti iyayi, iwowo sadalumbiritsidwe, sadayambe kulamulira dziko lino. Amalawi, mudaloleranji kubwezeretsa chimbalangondo ichi boma? Chipani ichi ndi chaugogodi, chipani ichi chimakhulupirira mabodza. Chipani cha DPP chimayika mabodza patsogolo kuposa umoyo wa munthu. Ndi nkhani yowawa kwambiri iyi imene ikuchitika papayi. Amanamiza anthu. Munthu wakulukulu ngati amene uja akuti director wa chipani mu DPP mu, ati iye ndi director wa mmene momo, director wa chipani cha DPP, akuti chocho kwanamiza Amalawi, kulinamiza dziko lonse kuti chimanga chasika mtengo, pamene Amalawi nditafunsa Amalawi palibe kumalo kumene chimanga chasika mtengo. Imeneyo ndi DPP, imapereka zowawa, imapereka ziphinjo kwa Amalawi, koma ziphinjo zija amazikana. Amalawi akafunsamo ziphinjozo, iwo a DPP wo amazikana. Mukakakamiza ndi uja umene amanyonga anthu uja, kupha anthu, kutema anthu, chifukwa mukuwakakamiza. A DPP amafuna kuti akamachita maboza azitamidwa nawo mabozawo, anthu aziyayamikira pa maboza amene akuchitawo. Amalawi tumumva bebe kubwezeresedwa kwa chipanichi cha DPP chi, Amalawi mumva bebe. Kodi lero lino mmene kwacha yapangira mphamvu koma zinthu zili mtengo omwewo? Taonani pano pa thumba la fetereza lili pomwe paja pa 150. Nde iwe amene udasunga 1000 kapena 700 kuti ugule thumba, ufikira thumba la fetereza ulifiki ulikwanisa kugula 700 rand imene wasungayo? Chifukwa 700 rand yo siyikwana tu feterezayo, chifukwa ndalama yathuyo ili ndi mphamvu. Koma chifukwa boma ilili la DPP lili ndi njira zoyipa kwambiri zimene amasololera chuma, ali ndi njira zimene amasauki amasa, zima amapanga kuti Amalawi azisauka, asamakhala opanda ndalama. Ali ndi njira zawo zimene amaziziwa iwo, chifukwa DPP imachuka pa nkhani yoberabera zizi, zobera, zobayibabazi. Ngakhale zisankho anabera, akakhala bomamo nkhani zazimangokhalira kuba kokakokha. Chipanichi chimakhulupirira kwambiri kuba, chimakhulupirira kwambiri mabodza. Ndelero iwe wasunga 700 rand ukwanisa kugula thumba la fetereza? Uwonjezeretu pamenepo, uyike 300 rand ikhale 1000 kuti thumba la fetereza ulikwanise kuligula. Nde 300 rand pano, 1000 rand pano, muva bebe amalawi. Ndenanu mukuti iyayi mukufulumira kususa, ifeyo sitinalumbiritsidwe. Ayi, inu tumukuzitama mukuti mwasesa chimanga, mukuti pano pakwacha ili ndi mphamvu. Mukanati muzizitama zoti kwacha ili ndi mphamvu koma katundu atasika mitengo, zikanakhala zomveka. Chifukwa chomwe tikudziwa ife, olo wairesi kangolengezesa kuti kwacha ikugwa, nthawi yomweyo kwacha isanagwe katundu amakwera mitengo siku lomwelo. Zimene zonso zikuyenera zichitikanso kwacha ikakhala kuti ikukwera mphamvu. Ndakwiya nanu kwambiri. Ndati kuti zoyankhula zilero lino sizikundipanga kwambiri.